La primavera La porta, la porta La porta, la porta Ma chi stanno arrivando? I tedeschi Ma io me ne frego degli tedeschi e degli fascisti Io li faccio Dammi Li faccio Guardatevi là Grazie Grazie ...i dei salvati... ...i dei salvati... ...i dei salvati... ...i dei salvati... Su, su... ...sol viaggio... ...da me... ...sù... ...sù... ...ehm... ...shh... ...all'anima... ...d'un pieghe e padellata... ...che gli ha dato... ...